Bueno, vamos con una segunda experiencia de cámara subjetiva esquiando. Este es mi último día y de hecho es mi última media hora. Ya estoy bajando para poder devolver el equipo, ir a buscar el avión, después el equipaje, obviamente. Y bueno, acá estamos. Sí, soy yo. Y estoy esquiando, flaco, mira. ¿Ves? Todo esto es lo que estoy haciendo yo. Con mis escasas 5 clases de esquí, porque me perdí una. Hasta luego.